ta sẽ luôn đồng hành cùng công ty phát triển không ngừng, cùng lan tỏa những giá trị chất lượng tốt nhất tới khách hàng tiêu dùng. Chúng tôi không chỉ dừng lại ở giá trị sản phẩm chất lượng và dịch vụ mà còn hỗ trợ đào tạo đội ngũ chuyên nghiệp, cung cấp những kiến thức, kỹ năng, công cụ đầy đủ cho từng thành viên trong đội ngũ, giúp họ cải thiện cuộc sống, tạo công ăn việc làm cho chị em nơi vùng sâu, vùng xa. Ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, kuv yog thawj tug uas los theej lawm tau lub koom doog Hmoob Huas Lis Vij Hnub nyob rau ntawm lub xeev Xa Las. Pib los thaum uas xyoo 2017 los txog rau hnub no, kuv cov pab pawg ua hauj lwm ntawm no uas lawv muaj li 5000 tawm leej, lawv nyob rau uas txhua txhia qhov chaw qab teb dhau qaum teb hauv peb teb chaws Viaj Nam. Tsis tas li ntawd, kuv tseem muaj cov pab pawg los koom kev lag luam nyob rau ntawm uas kuv lub koom doog no los yog lub koom ti Vij Hnub ntawm no thiab, li xws li teb chaws Suav thiab teb chaws Thaib. Yog ib đối tác loj rau ntawm uas lub koom ti Vij Hnub los yog lub koom ti Vij Hnub. Kuv lub hom phiaj uas yog los xây dựng kom tau kev loj hlob li 1000 tawm leej nyob rau xyoo 2021, pab kom tau li 200 tawm leej cov niam tsev muaj thu nhập li 50 mus txog rau 100 triệu nyiaj nyob rau ib lub hlis. Tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm kuv lub koom doog no, tsis yog los kawm kev muaj kev txawj ntse, kev hloov pauv lub neej ntawm yus tus kheej xwb. Kuv tseem muaj uas nyam no các phong trào ua kev lom zem raws li sawv daws lub siab nyiam. Yog tias hnub no koj yog ib tug niam tsev los yog ib tug txiv tsev, koj xav tau ib txoj kev lag luam kom ruaj khov, muaj kev vam mus lawm pem suab, khwv kom tau daim nyiaj txiag los pov hwm rau koj tus kheej thiab koj tsev neeg, tsim nyog qhov uas koj xav tau. Yog koj hnub no koj yog ib tug neeg nyiam kev lom zem, xws li koj txawj uas muaj peev xwm ntaus npoov, txawj ntaus npoov, txawj hu nkauj, nyiam kev lom zem no ces koj ho los koom peb tau thiab. Peb qheb txhua txhua lub qhov rooj tos txais nej txhua leej txhua tus cov phooj ywg tsis hais nyob sab teb chaws nraum ub los yog teb chaws Viaj Nam. Thov ua tsaug ntau ntau.